Aqueles pairolaires que venián d'Auvèrnhe, venguèron en 2016, venguèron en 2016 per dire, per partajar los pairòls de coire. Se fasiá autres còps aquò. Trapèron pas de trabalh, un pauc aicí, un pauc alà, mès pas res. Alara cossí faire? Decidèron de far dire una messa. Decidèron que valiá mai s'adreçar al patron qu'a Bailets, qu'a Sens. Alara anèron trapar lo curat. E lo curat: «E se volètz una messa, ben, voldrai una messa. Cossí la volètz aquela messa? Bassa o cantada?» «Ò, bramadoira. Bramadoira.» Alara lo curat ditz: «Ben, una messa bramadoira.» Alara, son ditz, diguèron la messa, mai sabètz, bramadoira. Auriá calgut que lo cièl siaguèsse plan sord per entendre pas. Cantèron lo Kyrie, lo Credo, tot, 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 tot. E puèi arribèron a la prefaça. Alara lo curat diguèt: «Domino vobiscum, sursum corda.» «Ah non», li diguèron, «pas corda, pairòl. Volèm pas far de còrdas, volèm far de pairòls.» Amen.